Ngat bi soh phi katæ. Yoo tæ to soh, yoo rah to soh. Sñiaw yoo ong ki da yap lut ki sniang na ya phi mo li e soh ki. Da yap mo ki sniang. Waroh ste, waroh bai ki sniang u yap, pynson tylli. Sñiaw thoh an ba ya. Da kit ka mrad ki. Jingim yong nga. Sñiaw thoh ba ya la dam yap ki sniang ba ya. Nga da yap o. Nga da ka wi hi. Jooh ma le ni o i soh i bam i ki, ka i ba bam le. Kwah ba u ya ki hynrei. Ta. Em bha wa yap ki sniang, em bha wa i sniang o. Wa dim i sniang o jan khrwai ka ka bru. Kat ko yoo tu soh kat ko bam o. Khana ro si nga na wan thied phi tu soh. Nto nga wa thied, ka Soya wa thied. Wan to skur ko o khon da ra ko. Ka Soya? Katæ re ka mo. Ka lam phone ki nga. Ong ki nga ymtoh re lut phi u leh ini kam. I leh kymbat si e phi ka ne. Phi ya u da sñiaw thoh ka Soya phi ya ka. Han phi ya ka Soya le. Chon ki i mo. Boi ki pli thied ka ni yaw. Nchia yoo ko em bi ki soh. Katni pyrthai wa ma tæ. Ki bru man chon ki tæ leh ki kam tu kam ni tæ ye ki nang. Chana ka ta poi yung. Chi poi yung nai ta ka Soya ta mi chem dia ka. Ta ham kymbat ka le. Dei dong kymbat ka, tur soh phi ya bam phi ta man phi kam tæ. U bam phi pathan tur soh jaw soh jan da rap sait ka ka. Rang bin phi wim. Tangwa. Ar ka ten sang o. Chisien pyrkhat tæ. Chisien pyrkhat tæ. Yow suk o. To i bin o tu bru. Chisien pyrkhat o yow krum o. Yow krum o i kra stam le. Tip dia. Chisien pyrkhat da bru bha. Uri u sumar nga da ya thoh katæ. Yow krum o kyntait. Chisien pyrkhat o. Yow krum o thoh ba thoh i tæ mia. Yow sar mem po jeng krong pala ya nga. Chipon chait ki jingmut ki jingpyrkhat wa em khlieh yong nga. Pynkhlieh khlieh ki yong nga. Kammon ong yes na mo no na mo. Abei, abei. Ile, abei. Nam bin u lai, bin de u lai kem chaitu. Em tu coffee ngi a. Wele lai jar luti de. Tu kan ching kin prai o. Pai bari nga tæ. Ni ni kena. Pai mo, isi ti kon chak po pa patan. Hu to poro em kam kem le dang ketai pa. Man tu coffee ya kurum chaitu be. Tæ pun ka na sadia pun ka kuli bha yong o. Ba o la wan tu dawai nong. Hawa kam tæ ne wan ya bisau. Hawa hi dawai hi tu wis at. Tæ ko be wan be yu sumar ka. Sñiaw ma wa em ya rap kam yu tu le. Tæ de khanam chrai re ta. U le pha ka man. Yow wi da u phi bei. Ba yow wi da u ta. Da dem em kwah de pha u lai chi tu chi yong tu ma. Tæ pha wan u hi yong, yow e u da pisa. Biang hi bei to pha wan u yong bei. Ta. A bei. La wan pha. Bei phi em sñiaw saram phi mo kha khon na khlem pa. Em sñiaw saram pa ka. Tæ bi ka pa na be hi. Nga wa nong bei sñiaw saram. Tæ lep sñiaw saram phi le un kla biang pha su coffee. Chi ka tu si dur tæ. Nga la yoh dang ini ste bei si dur tu coffee. Man da tam sne yu ya nga hi tæ yoh si dur du tu sngi. Ko wan ong ba yoh haba em de ba ta yong. Ya nga kam tun du tu sngi yoh skher si dur ki bru. Si dur han ba ya ki bru nong bei hakhmat yong nga. Si dur ki man tip e jinglong yong ki si dur ki hakhmat yong nga. Mi tæ hakhmat yong nga du ba miat bai da miat hi jinglong ki. Me pha seng tæ jinglong chakhlo. Tip ka man ma yoh ki bru pha chan ka trek nya kai ka, kai ka hati ma kai ka yi si dur pha yoh ki pha. Kai ka sniang ka trek nya. Ni ka bei klam ben yong nga. Tip ngam sñiaw thoh ki ki bru. Hei por e me ya ki tæ. Yow mai ro ki man ya jngai ki tæ yow mai ben ki. Pha dam no ka ka ben bru. Tæ bi o wa ong phi, mbien phi ne. Tæ ko ano da pynbor phi da ngan se. Itæ si daw to wan hadu chini. Nga kamo ka dep yalang me sien pa. Tip se phi pata no kamo ngam kamo de a. Nga lam kamo de ste. Tæ le pathan yalang sien tæ continue biang hi no. Ym kynmoo de a. Tæ ym kynmoo de phi tæ subin phi nga no. Kawa kynmoo ymtoh wa ka sa phi leh yalang phi. Hei, ymtoh ma kamtæ. Ho, kynmoo wa sa Sophie. Sophie da dep wa yap. Tæ leh suki phi. Kammon dam suki. Hawei ka bru wa da dep wa yap leh. Dang kynmoo phi ka. Dep dang kynmoo, kammon hi yap ko syndet syndet ya kamtu. Ta, krum kynmoo da dep. Ta ong nong, bien phi nga, bien phi nga ma. Lada bien phi nga tæ suk phi phi. Ma phi nga bien a. Kammon itæ ka bit sian sang phi bien phi ka di nga toh. Lada bien phi tæ da duk phi ka sa lai sa u chapoh phareng. Bha u lai chei tæ, chei ni u pyn u re ki bru nga. Du bru maya leh dang. Bien nga maya ka bei leh dang katai ka nga u krum i o. Ta ong maya ya nga. Bei ya thoh, ya thoh leh dang tiñ phi ka tæ tip kai phi hi. Mem jahano pyrkhat chu chibun sien, chibun sngi. Anyway, u pynchok khi chwa o ya ki. Ya ka bei, lada chem ka. Wa ya u coffee, lada bait hi u coffee u dam nga maya chirta tæ. Yow tu ba wan ya phi, yow lai chwa ma, bye. Tæ yang lai lang ni yong tu, maja na ta tu, bro ko. Start pynbit thai kat nga tam em hi wa tam. Mar kat ka Sophie dang bit ka nga. Katai wa than tæ skat wan ye. Blai chei ni u tha ani chei ni de. Muteng nong em yu. Ito tip u lok ka than ta thrai yu. Lada i chisien hi ki kynthai wa da em lok itæ em hoi de tæ. Wi chaman i u tu ex husband i ne wi wan wi wan le. Tangwa iwa kwah no ong i me da mi ki. Me ham pynbit kynthai de. Ham thoh de me ya. Tæ tip ka symbe ka yong me, ymtoh ko hoi. Pait u khon ka Sophie da tæ yap. Chu khon yong nga da yap. Kammon katu pyrkhat mi. Mi di kha sing katu ka lok mi da nong. Katu ka bei mi ban jam mi. Katu le jan chu yo katu di khon ko. Ni bha tip mi. Ka yi ka bai nong. Yong u bru da kait, u chynrang u da kait. Kam mi. Kani toh ka bai nong ko yoh mi. Yoh mi di khon le. Yoh mi di ko koit u khiah. Mi mut mi jan yoh mi u im kat wa ngait hini pyrthai ni. Nga tæ ba dang ya, dang map blai nga mo. U toh wa em pem churu re kam mi. Nga de sing tu ya u srau blai nga u toh bakla toh mi ya kam mi tæ. Wa da bon lok. Tem tip de ong i mi. I la sang kynnoh sang kha nga bha itæ, bun ki bru nga yoo ki em salon le. Dang yap ki khon ki, dang yoh kjut yoh stom ki khon ki le kynnoh ba duh ya itæ. Boi la kylla wa mut mi chi yow na wait khuid skhet mynsiem mynta boi. Tang ki mi yoh kitæ ki khon kiwa koit kiwa khiah. Tang la dum kylla wa mut mi da dam ya ki mi da sep jingim yong mi. Nga kthang nga sngewsih yow yow yap u khon hynrei. Le a ka man. Yong yoh paw kam mi, do wa da kait. Hadooh u khon le da ban ka kjut shitom. Kata le ym yoh i para ma mi si slem lai bai. Ban da bakla u im han ya kam ni wa chia. Ki khon ka chu yoh da mim. Ka kam nga da ni. Mo da san pia wa ma pia. Kammon David. Nga syndong sang mi thoh bru. Nga sa wa man mi kam ni. Yow mi bru mi ru bha. U leh hi syndong sang mi thoh bru. Ym tip ba, skit skit ba ym tip ba la dem khana mi. Ym tip ba. Tang sñiawthooh le. Nga dem biang ka mi u beh, sñiawthooh. Ngwan i de mi changa da lei lei le. Ka da khon ka pa yu yong nga u yap le. Khang beh ka mi han pa ya. Ta dam mi wan. Ni jingbeh ka yong nga toh. Toh neibynta yong phi nga nga yoh. Ym toh neibynta ki phi. Neibynta yow yoh lad biang u poi cha phi. Neibhah da tip phi nga bru bha, ym ye u i beiñ ya ka bru, da dum beh ka nga dei beh. Ka ru yow Blai wa ka mynsiem yong nga u phi di soh ko, tæ daw. E lad Blai u beh ko yong nga. E David, ham chait hok de. Ta sa phi sa map, map sa he. Ko ap kher ka ka bru, tip ka yi ka ma ai ka ka bru. Ko i rap, ya ka bei yong nga. Tæ man ko ka blai ste nga. Man ka sngi bait. Wa kynmoo ka. Ym sñiaw wan bia tang wan o. Sñiaw e doh sang u klam i u ben u mai tang u. Chubab ya nga man klam i u. Excuse me? Kani sang wan bia da pha mo? Ho ra nga. Ka wan spah sien ong i pha ym klam da ya nga ne. Tu ko bei pho, wan thoh ko pha sa ini. Da dep khana u ma ya nga. Mar mar u tip u em phi heini le u ong ya nga heini phi ne. Tip u wan heini. Da dep me heini le em kwah u yu ris kmar i pha. Lai sa tai. Lai pho lai da nga, bye bye. Coffee, coffee. Aga kam nga da ni. Ni miat sang pyrthai, miat sang mariang. Mudi u ong biang achai tu yung yong ka Rose tæ sa kse de ase. Mem le pa batem em ti nya. Da yut akam ni le. Ani gisim, gisim, gisim. Hey, hey. Ah, hi. Katu ko khon phi da wan thoh ko phi di. Lai katæ katæ wat dang chem phi ka. Kamtæ, ri kmen sang ham bia. Mem kit tu bru ka sa sungai, tu bru itu kit ka. Mem kuli o wei mne swi o kuli hu, da por o kuli kai katæ. Ha, ni si o kmen sang u da wan ko. Hep to i u lai mi tæ phi nong lai lang klam lang ka phi u nga. De de tang phi nga tæ mne swi o klam i ka. Hi, du yan ko na ham bia. Ka ban pynyap ya nga tæ ka dei jingïeit ba ngan duna ya phi. Na, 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 na. Slem sang ong ya nga yang hai tu na tæ dang slem o. Tang mi ban jap. Wei u daw lai thoh skur u khon u chibet. Ting ju i to em ka chem u i to. Em ko i sto biang ya u hu ting sang o. Tangwa rap sting kam yo, ki sniang la da yap lut. Mi tæ san san tylli ki sniang ui ba mynte. Nga da pdung sniang teng teng, u thoh skur o. U tu khon ki le, mbien lu wan heipor. Ni tu mi ban jap slem sang wa. So as long to marry last. Dei nei ha yang phi u krum. Nte phi nga da bun kam si yung niam yung o. Dei nei tæ de su khon phi da li thoh, e tu khon phi tam sneng. Slem sang phi nga yu kai ka ji hi re u krum phi nga ma ai. To ong ya nga ne wan thet sa pa ka tu chi sngi. Thet sa a, nga em bang thet sa a. Nga chu thet sa bang a. Ham thok so ya, yu krum pu thok. Bla de yoh u yu, khana de yok. Yu krum pu buri. Ki jingburi man ki pap. Lada em mynsiem chon ba ka Rose khana nong, lada kot pu chong le khana nong. Yu krum pu le kam ni. Ni mi ban jap pai de cheu bha tæ u so yu tæ u thet o. Ngam em thet sa, I promise you em thet sa. Man hado kata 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 ba inu tholen. Khunai phai le u yok chut ka Rose tip i pho so ya ni daw tip nong. Ong le le phone ha ba nga ong pho ham sa ba si agi bru khlem yu. Han ba ya ka du tip pho le pho pun da pha nong. Thet sa pho le inject bi pho. Yu so ha i ka Rose tæ. Bam ka Rose tæ. Yok chut ko. Mi ban jap ngam em thet sa o khon e phi u ra sa ngam tip ne wan yok sa o. He? He? Kammon ong pho? U khon phi tæ u ra sa ngam tip ne wan ra sa o ham ka bat changa.